Kali ini kita akan mencoba untuk membersihkan sisa cat yang ada di lantai. Contohnya seperti ini. Ini merupakan sisa cat no drop ya, atau aquaproof yang anti air, dan ini termasuk cat yang susah untuk dihilangkan. Ada beberapa teknik yang bisa kita gunakan di dalam membersihkan dengan efisien dan efektif. Namun terlebih dahulu, sisa-sisa cat seperti ini perlu kita gosok atau kita kikis supaya bagian-bagian cat yang tebal itu mudah ketika kita bersihkan. Karena kalau percikan cat masih dalam bentuk tetesan-tetesan yang tebal, maka akan sulit untuk dibersihkan dengan cairan thinner. Nah, setelah kita, ini contoh permukaan yang sudah kita gosok, tidak susah. Setelah kita gosok seperti ini, kita bisa gunakan cairan thinner ya. Ini cairan thinner yang kita masukkan di dalam alat semprot. Kemudian kita semprot seperti ini. Nah, setelah kita semprot dengan rata, kita gunakan brush ya, atau alat penggosok yang modelnya seperti ini. Ini bisa kita dapatkan di toko bangunan atau toko kelontong ya. Nah, setelah itu kita gosok. Dengan menggunakan cairan thinner, sisa cat mudah sekali untuk dibersihkan. Nah, setelah itu kita bersihkan dengan alat pel yang modelnya seperti, atau kain bersih juga bisa. Dengan demikian kita bisa lihat hasil yang berbeda antara cat yang masih menempel dan yang sudah dibersihkan. Kira-kira demikian tutorial membersihkan lantai dengan beberapa bahan sederhana.